Min haɓida hay e gooto. Donc, haalaaji ɗi faalɗon lan haalande ɗin ka nder WhatsApp ton, yo mi weldoto e mo mi haɓidi, yo mi yewtudu min e goɗɗo, mi torike on mi jeejon no julɗo jeejirte. Allah yo ñiwnu laaɗo ñande. Alaa musiɓɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu e trop de lumière, bon, sinon ça va déranger. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Je vous dis grand merci de l'attention que vous nous accordez à tout moment. Voilà, haray ko anndintingol non, si toutefois le réseau nous permet, nous voulons vraiment faire une petite vidéo. Nous voulons faire une émission pour échanger avec les uns les autres. Haray non ko adii kon taw, nous remercions Allah pour la confiance et surtout, nous remercions le Tout-Puissant Allah Donc aussi, ben, depuis le matin d'abord, nous sommes sur le terrain. Meɗen e activité ko yowndiri kon haray e fiyo boobo naɓaaɗo ka men. Haray, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah aninta ko tagi ko on, Dieu merci. Depuis hier nuit, nous sommes sur le terrain. Fii ndaarugol si yiitay kañum neene boobo on, alhamdulillah. Nous avons retrouvé aujourd'hui la maman du bébé. Et il faut reconnaître que nous avons parfaitement collaboré avec le Progem. Parce que le Progem, il faut dire la police, la police nous a vraiment accompagnés sur le terrain pour récupérer la femme et ainsi de suite, voilà. Et au finish, il faut dire que, alhamdulillah, parce que actuellement où je vous parle, nous sommes avec la femme, la maman du bébé. Nous pensons qu'elle va accepter, hein, de vivre avec l'ONG pour que l'ONG et ses partenaires l'accompagnent pour qu'elle puisse faire quelque chose dans sa vie et qu'elle accepte bien sûr de vivre avec son enfant, mais sur une surveillance totale de tous les éléments de l'ONG, puisqu'il le faut. Une maman qui n'a pas hésité de rejeter son enfant, c'est pas facile de toute façon, mais on l'observe et on va voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Pour l'instant, nous, on voit d'abord le besoin du bébé. C'est vrai que nous avons acheté du lait, les habits également à travers nos partenaires, mais que cela n'empêche, on va de toute façon être toujours, elle va être sous surveillance. Voilà, donc je pense que nous, l'objectif, c'est d'aider le bébé. Et actuellement, l'enfant a vraiment besoin de sa maman dans sa vie. Et c'est ainsi de suite. Inch'Allah, vous verrez aussi d'autres publications qui viendront vous donner pas mal de détails sur la maman et surtout de comment elle arrive à gérer la situation et comment nous-mêmes nous arrivons à gérer la situation. Alors, mi faala yo on partage émission on moƴƴa, yo on yañño émission on muraadu moƴƴuru ko adii kon taw. Je dis grand merci à tous les partenaires de confiance. Je dis grand merci à toutes ces bonnes personnes qui nous accompagnent. Et je remercie aussi Allah de nous donner des partenaires qui ont vraiment le cœur froid et surtout des partenaires qui nous appellent, qui nous encouragent, qui nous félicitent et qui nous soutiennent. C'est-à-dire, partenaire ɓe ittaɓe sadaka, hara haalitata ittaɓe sadaka, hara ninsata ko ittani sadaka on, meɗen weltani on muraadu moƴƴuru. Haray on accanay lan hakke, je fais une émission, c'est très rapidement que je vais faire l'émission, c'est pas pour prendre longtemps parce que je dois aller aussi sur TikTok. Waɗugol juste une petite vidéo également. Haray nous sommes à 500 personnes. J'aimerais qu'on soit à 1000 personnes fii expliquer ngol non ko mi faala kon. Et Mariam Touré, ko présidente ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Mais Mariam Touré, wonaa kanko tun woni ka mojobere. Hannde mojobere men nden Assistance Humanitaire d'Urgence, ko yimɓe 14 woni ka meɗen pour l'instant, ɗo en heɓude représentant ɓe ɗiya région ji ma e ɗiya préfecture ji. Ɗon anndi neeɓi, neeɓi, yimɓe ɓen inni la Mariam, tu n'as pas droit à la parole. A duwaaka waɗde émission, a duwaaka yewtugol si goɗɗo yenniima yottoɗaa, a duwaaka waɗde ɗin ɗon piiji fof. C'est vrai, je suis d'accord. Haray non, vous allez beaucoup m'excuser. Je fais cette vidéo pour deux choses. La première des choses d'abord, mi faala anndingol, il y a deux personnes, deux personnes qui m'ont appelé. Yimɓe ɗiɗo noddii lan. Ɓen yimɓe ɗiɗo nodduɓe lan, ɓen worɓe nodduɓe lan ɗon, mi toroto mi jeejan no julɗo jeejirte, mi faaletaake ɗum ɗon hakkunde men. J'évite même d'échanger avec vous au téléphone, ka WhatsApp, parce que mi faalaaka yewtude haalaaji gono ton, tawata ko hakkunde men tun yewti. C'est pourquoi j'ai préféré ouvrir, c'est-à-dire faire une émission. Jentoɗon, partenaire ɓen jento, membre ɓen jento, julɓe Allah ɓen fof jento. C'est pourquoi j'ai pas voulu échanger avec vous directement sur WhatsApp. J'ai préféré faire ce live. Mi anndina on ɗo. Les personnes qui m'ont appelé, j'ai vraiment du respect pour vous. Je vous respecte totalement. Ce n'est même pas vous d'ailleurs. Gasa gila yiwɗo lan Facebook, je suis une femme qui respecte tout le monde. Donc quelqu'un qui se respecte, forcément o respecte kala mo fotti e mum. Donc très fort malheureusement, mi waawataa yewtudugol e mon ka WhatsApp, angle mo faalɗon e yewtu. Goo goo taw, min mi haɓidaa hay e gooto. Et Ablaye, je suis en émission, s'il te plaît. E min personnellement, mi haɓidaa hay e gooto. Mojobere amen nden kadi, min haɓidaa hay e gooto. Donc, haalaaji ɗi faalɗon lan haalande ɗin ka nder WhatsApp ton, yo mi weldoto e mo mi haɓidi, yo mi yewtudu min e goɗɗo, mi torike o mi jeejon no julɗo jeejirte. Allah yo ñiwnu laaɗo ñande o ɗaɓɓa. Que personne ne m'appelle ka WhatsApp an, fii yo min yewtu, mi yiɗaa yewtugol innde gooto. Woni discret, wonaa discret, je ne veux pas. Ko waɗi non, les choses diffèrent. Hiɗa anndi goɗɗo no ɓura ma jawdi. Je suis d'accord. Mais la dignité, dignité ma on, ɗum ɗon ko mo ɓe okkorta hoore mum teddungal ngal kon. Je sais pas si vous comprenez. Moi, Mariam, si d'autres personnes pensent que mon mari est petit devant leurs yeux, min ko njano an on non, ko tedduɗo an on non, ko dewgal an ngal non. Donc si tawi woni jombuɗo lan on, dewgal sunna e farilla, holli wondema o hiɗaa o yallaaki yo mi yewtudu e goɗɗo ka téléphone ko yowondiri e yewtudugol qui que ce soit. Donc je ne peux pas dépasser la décision de mon mari. Je suis vraiment désolée, mais je ne peux pas le faire. Mon mari, il est tout pour moi. C'est ma vie. C'est mon paradis. Ko on mi holla. Donc si moodi an haɗii lan huunde, miɗo jeyaa, miɗo tampi ɗon, kono dewgal lan ngal no ɓurani lan piiji mi fof kan. Donc je suis vraiment désolée, je ne peux pas échanger avec quelqu'un au téléphone autour de ça, parce que moodi an haɗii lan totalement. Mi waawataa. Je suis vraiment désolée. Je ne peux pas le faire. Donc, ta gooto ettu innde am min Mariam, inna mi yewtida e Mariam, mi waɗay ɗum min e Mariam, non, je suis vraiment désolée. Ko yeggutu Mariam Touré, ko Facebook woni Mariam Touré. Mais à part que gonɗo ko Facebook, Mariam Touré ko debbo jommaaɗo, ko debbo jeyaaɗo, ko debbo wonɗo e dewgal. Donc wonaa gootum, c'est totalement différent. Je ne peux pas sortir faire du n'importe quoi. Donc je suis vraiment désolée. Mi torike on mi jeejo no julɗo jeejirte. Annditee ko moodi an toŋani lan. Quiconque m'appelle au téléphone pour parler de quoi que ce soit, de ne pas l'écouter. Parce que mi haɓidaa hay e gooto. Donc de ce côté, je suis vraiment désolée. D'accord? Bien. Bien, c'est ça. Ça, c'est interdit chez moi. Je ne parle avec personne. Sa addi non vocal mi ƴettoto. Déjà, les vocaux que vous m'envoyez, je n'écoute pas sur les vocaux. J'écoute toujours les vocaux que vous m'envoyez avec mon mari. Fii honɗum? Parce que yo Allah dandu kala ko heɓi lan, c'est mon mari qui est là. Donc c'est lui ma force, c'est lui tout. Kanko woni fof yam. Si mo fandani goɗɗo, min ko tedduɗo lan wonno. Donc kala ko moodi an holli lan, lan ɓaawo ɗum ɗon. Donc je ne peux pas. Mi haɓida e gooto hannde, mi haɓida e gooto janngo. D'accord, ça c'est le premier point. Nous sommes à 1037 personnes. Le deuxième point, c'est quoi? C'est devant tout le monde. Min Mariam, heɓi ko yaata hitaande, lan yenneede, lan aybineede. Neene am, wonɓe ɓen ka berɗe, no yenneede. Ben an ka berɗe no yenneede. Moodi am, dewgal lan ngal, hino yenneede, hino aybineede, hino iññineede. Esiraaɓe am, ɓe anndaa hay ko honto Facebook foti. Waɗaama piiji ɗin 19. Boobooɓe am ɓen, aduna an on, association amen on, mojobere amen nden, julɓe Allah ɓen fof, hanki partenaire ɓe amen ɓen fof, alaa mo yennaaka. Miɗo jaɓi, miɗo weltori, miɗo hiɗi, miɗo yalti, miɗo acci ka Allah. Julɓe Allah ɓen fof yii, dès que je commence, c'est les imams qui m'appellent, Mariam, tu n'as pas le droit de répondre. Je ne réponds pas. Miɗo waawi yaltugol mi yenna. Miɗo waawi yaltugol mi aybina. Miɗo waawi yaltugol mi yottoo. Parce que mi ñewlaaki goɗɗo. Mi piyaa goɗɗo, mi joytanaaki goɗɗo, mi waɗaa huunde goɗɗo. Mais en toute sincérité, so yii mi yaltaali mi yenni, so yii mi yaltaali mi jaabi, so yii mi yaltaali mi yotti, ko parce que mi lannii haala ngol ɗon, ko mi debbo compaaɗo, ko mi debbo jeyaaɗo. Mariam Touré ko Mariam Touré woni Facebook. Kono Mariam Touré ko debbo jeyaaɗo. Moodi am, o yiɗaa o yallaaki, si mi yaltii mi yewtii fii goɗɗum Facebook, il me suit de près. Donc, c'est totalement interdit chez moi. Raison pour laquelle mi jaabotaako, mi yottotaako, miɗo acci ka Allah. O yii non ko mi acci ɗon ka Allah, mo Allah yoɓi no ɓuri mo goɗɗo yoɓi. Fee no mawɓe am ɓen yennetee. Fee no moodi am aybintee. Fee no neene am wonɓe ɓen ka berɗe yennetee. Fee no boobooɓe am ɓen wengetee Facebook yennee. Fee no partenaire ɓe amen ɓen walla ɓe men ɓen yennee. Nden ñande goɗɗo immaali noddi lan téléphone, inni lan Mariam, mi faala huunde kaari, mi faala huunde kaari. Famille an on, aduna Allah on fof yenni. Min Mariam, mi piyaa goɗɗo, mi yennaa goɗɗo, mi aybinaa goɗɗo. Gila mi tippi Facebook, haa hannde mi yennaali goɗɗo. Alaa ko mi nanaali. Min Mariam, mi wujjinaama, mi jattinaama, mi kansinaama. Ɓe holli hay miɗo wari boobo. Boobo hombo? Boobo Fatou. Mi fankii, mi muññike, mi jonnii Allah. Non. Mi torike on, mi jeeƴi on. Ko huunde wootere mi lanndi on. Image ji an ɗin min Mariam. Supprimez toutes les images. Wota on koolu image an on min Mariam e cagnotte mo wonɗon waɗde hay e gooto. C'est la seule chose que je vous demande. Le reste, please, c'est pas le problème de Mariam. D'accord? Je sais pas si vous comprenez. Les images de Mariam Touré. Enlevez mes images. Donc, anndi fee no mi waɗano ɗin image ji? Ko on sa yennuɗon neenam, yennuɗon beñam, yennuɗon ɓeynguure am nden, aybinɗon moodi am. Fee no mi yaltayno ka naange, mi golla, mi waɗa ɗin image ji. Inɗon Mariam naa golloowo. Mariam naa debbo. Mariam ko wujjoowo. Mariam ko jattoowo. Mariam alaa ko hinnaade Mariam. Est-ce que vous pouvez prendre les mêmes images? Vous utilisez les images de que Mariam a eu à faire. Etto min ɗon inno hiɗo waɗde cagnotte. Moi, je comprends pas les choses. Je suis vraiment d'accord qu'on, en fait, nous sommes des Guinéens. Fatou wonaa ɓiɗɗo am, wonaa o neenam. Fatou ko tagaaɗo Guinéenjo, mo wonno wonɗen ni Guinéenjo. Ko mojobere amen nde woni wallitaade mo, haa jooni kadi meɗen wallitaade mo. Si partenaire ɓe wallii men, meɗen yiɗi, meɗen yalli, meɗen accompagner, parce que fii honɗum wonaa kanko tun men woni e wallude. Est-ce que vous comprenez les choses? Je sais pas si vous comprenez. Donc, musiɓɓe, kala faalaaɗo wallugol Faatu, meɗen fonti junngo, meɗen yarli, meɗen welti, parce que fii honɗum, menen ɓe ɓe on yiide yeeso mon, wonaa men Alla, men tagataa, men warataa. Men alaa arkise goɗɗo. Si arkise goɗɗo udditike, goɗɗo waawataa innde on tigi ñaamataa arkise makko on. Est-ce que vous comprenez? Mais la seule chose que je vous demande, quiconque utilise les images de Mariam fii waɗugol cagnotte, je ne veux pas être d'accord avec l'intéressé. C'est la seule chose que je veux vous demander. Vous entendez bien le français, n'est-ce pas? Ou bien je reviens en pulaar. Mi torike on, mi jeeji on no julɓe jeejirte. Fee no jottoro ɗon inna Mariam Touré ko debbo bonɗo. Ko debbo alaa ko mi naali haaluɗon lan. Vous pensez que j'ai oublié? Inɗo Mariam Touré ko maccuɗo, wonaa pullo. Ko e ɗi image ɗo ettano ɗo waɗon ɗum ɗon. Donc, les mêmes images que vous avez insulté longtemps. Min biro an ay anndaa on. Kono vous avez insulté ma maman. Lan jaɓi la yalbi, franchement. Fii honɗum? Parce que c'est mon travail. Est-ce que vous comprenez? Mais de surcroît, il faut qu'on se respecte. Mi torike on, mi jeeji on. Les images, que personne n'utilise mes images. Kala ko waɗanoo Faatu, ko Alla newni on waɗu, wonaa onon, wonaa min. Mais mi wi'i image ji an ɗin, ko ton utilise doole an ɗen, quoi. Je sais pas si vous comprenez. C'est un peu compliqué, mais je vois pas les choses, au fait. Miɗo añuma, mi yiɗaama, ka fuy. E hoore ɗum ko añuɗon lan ɗon, ko golle an ɗe wonɗon ettude yaltintinon in ɗon, vraiment hiɗo waɗde cagnotte. Faites-le. Mais yandi fii Alla, image ji an ɗin ittee nder ton. D'accord? C'est la seule chose que je peux vous demander. Le reste, c'est pas le problème de Mariam. D'ailleurs, j'ai même pas assez de temps. D'accord? Kala faalaaɗo yi'ugol Faatu, Faatu est là. Faatu est à Mamou. Hii, Faatu no Mamou. Kala faalaaɗo yi'ugol Faatu, elle est libre de venir. Faatu wonaa Mariam Touré jeemu. Ko goonga, ko menen woni wallugol hannde Mariam Touré. Faatu est devenue comme un enfant pour moi. Kono wonaa menen tun wallata Mariam, honno Faatu. Faatu ko ɓiɗɗo Gineyenjo, hatonjinɗo e ballal kala julɗo Alla walluɗo mo, yo Alla okku on tibaraaji ɗin. Kono mi fillito. Si ɗa hiɗi kaana, hiɗa jon kaana, ɗum ɗo wonaa gootum non. Donc, enlevez mes images dedans. Onon kadi ɓe wonɓe innde, winndude lan, noddude lan ka Messenger, maa ka WhatsApp, onon ɗon ɗiɗo, mi torike on, mi jeeji on. Enlevez-moi dedans. J'ai un respect particulier, vraiment, lan teddini on moƴƴa non. Mi yennataa goɗɗo mo mi anndaa, wonaa mi on tagaaɗo. Je sais pas si vous comprenez, au fait. Mais mon mari m'a interdit carrément d'échanger avec quelqu'un dans ce sens. Ko anndi ngol ɗo mi haɓida hay e gooto. Gila yiɗo lan. Vous comprenez? Ma sœur, tu donnes trop de valeur. Ah, vous parlez de quelle dame? Vous parlez de quelle dame? Hein? Min ko mi inni, je répète, mi inni image ji an ɗin. Ta gooto ƴettu image an, parce que mi ɓe wengi image ji an ɗin. Ta gooto e mo wengi image an, mi torike on, mi jeeji on. Occupez-vous de vos trucs là. Moi, la seule chose que je vous demande, épargnez mes images dedans. Mariam Touré, woto utilise image ji an ɗin, fiw, fiw, fiw. Mi torike on, mi jeeji on. Oubliez ma personne, quoi. Continuez vos activités. Moi, je suis là, focus sur mon travail. On faamtike, mi torike on, mi jeeji on, mi juɓɓo jeejirte. Ko hedditii kon, mi junngo am. On weltike, c'est tout ce que j'avais à dire. Le reste, c'est pas le problème de Mariam. Mi torike on, mi jeeji on. Si vous voulez parler avec Mariam Touré, e yewte e piiji goo, no woodi tellement sujet ko yewte, tawata je suis disponible. Hay mi yi'i on e live, je monte, si toutefois vous parlez d'une chose qui est importante pour Mariam, quoi. Le reste, c'est pas le problème de Mariam. Ko ɗoo non seedi, quoi. Anndi debbo jommbaaɗo e debbo mo jommbaaka, no seedi. Si mi jommbanooka, mi waɗay kala ko mi faala. Mais ɓay miɗo jommbaa, miɗo yiɗi dewgal ngal, miɗo yiɗi ɓiɓɓe am ɓen, mi waawataa waɗde piiji ɗin fow. Si mi waɗi, haray moƴƴanaa lan. Ɓay si mi haɓidii e moodi an, haray moƴƴanaa lan. Dewgal ngal no ɓurani lan hay hoore an. Donc, je reste derrière la décision de mon mari. Ñande moodi an inni Mariam yo yaltu haala. Nde ñande mi yalta e mi yaala. Pour l'instant, je suis derrière l'homme qui a fait de moi cette journaliste internationale. C'est tout ce que j'avais à répondre. Le reste, courage à tout le monde. Prenez bien soin de vous. Bye. I love you. Et surtout, n'oubliez surtout pas, le 25 février 2025 à 12 heures, à la Maison des Jeunes de Manille. Fof ko no invita wona o kala heɓuɗo feere ari tawda e mum haray la yimɓe nden ñande. Coucou, je vous aime et je vous adore. Et n'oubliez surtout pas aussi, le rendez-vous c'est quand? Ko mi holliri on ni. Ka suudu meɗen. Pardon, ka jaanu meɗen dama. Ah. Alors, ça va continuer, hein. S'il y a eu trop de bruit sur Fatou là, ça va continuer parce qu'on va continuer, continuer, continuer. Et alors? Fatou Diagne, andi a woni no star. Fatou. Fatou. Ablaye. Fatou. Oganamo. Bon, mes amours, je vous considère. Je suis vraiment de cœur avec tout le monde. C'est votre Mariam, la diva de tous les temps, MBT pour les intimes. Donc, excusez-moi, s'il vous plaît. Et nous avons fait assez de bruit sur Ndiyan no woodi? Hannde gila bimbi miɗen dogude. Yo ɓoomo. Donc, mes amours, haray anniversaire ONG men ngon mo ɓe no habba. On non kadi, ça va, mi haalani on, on alaa suivre woni debbo, min yo men yiiti debbo, neene boobo, men yiiti on ɗon, ça va, tranquille. On ɗon no ka suudu déjà, meɗen wondi e makko, alhamdulillah. Pour l'instant, nous allons l'observer, voir son comportement, voir qu'est-ce qu'il allait de faire ensemble. D'accord? On t'aime, Madame Foula. Merci, Madame Foula aussi vous aime beaucoup. On se retrouvera, Inch'Allah, tout à l'heure sur TikTok rapidement. La weltani on na. Hino Fatou mo, mo Fatou no jooɗii ɗo. Donc, je suis avec elle. Elle est avec moi. Donc, mes amours, je vais vous laisser. En tout cas, vous êtes tous invités. Vraiment, Madiane, on invite Frère le grand parrain. On fof on invite le jour de l'anniversaire, Inch'Allah. Donc, haray, on fof on invite ce jour. Haray, les invités sont là. Haray, kala kadi hatonjinɗo kadi argol nde ñande ka anniversaire, haray ɗo noddude men ka 629 88 43 94. Vous allez voir tout à l'heure la carte pour les grandes marraines du jour. Je vais vous donner tout de suite la carte, vous allez la visionner, vous allez partager la carte, puisque c'est très important. Ça va donner un plus à l'ONG, ça va donner de la valeur et surtout une considération à tous les membres de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Merci, je suis de cœur avec vous. On se retrouve rapidement sur TikTok et juste après, là, je vais partir parce que jusqu'à présent, nous sommes au bureau là. C'est pas facile, hein? Donc, c'est comme ça. Allez, mes amours, je vous aime aussi. I love you. Joyeux anniversaire à nous par anticipation. Montre Fatou, je refuse. Je veux pas montrer Fatou. Je refuse. Je veux montrer Fatou pourquoi? Donc, elle est devenue star comme ça. C'est le 25 février. Même Fatou est invitée ce jour. Elle va venir nous raconter comment nous l'avons rencontrée. Comment elle est en train de lover actuellement avec son mari là. Hein? Elle est où même? Fatou Diagne? Non. Dans notre derrière. E ko sak ma wallina ɗo dogi dey. Ça va, téléphone am o woni ɗo. Addi moƴƴa. Taaru tikkol ma non. O waɗir ni tun. No waɗi non ɓaawa ɗo. Subaru Sall, coucou. Ah, mon compte TikTok, c'est quoi? C'est elle qui est là. On jaaraama. On jaaraama. Fayɓe. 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 Ɓe jam. Hiɓe jam. No hayfi. No hayfi ton. Faykoy koy. Faykoy koy. Que mon compte sur TikTok, c'est quoi même? On arrive pour la fête. Oh là là. Yani meɗen invité le 25 février. Février, voilà. Ino coucou. Coucou. Ino coucou. Coucou. Coucou chérie. Coucou chérie. Tellement qu'elle est devenue star, TikTok c'est elle, Facebook c'est elle. Hein? Awa Fatou est devenue star de. Elle est devenue star. Na? Mi anndaa. Ka anndaa? Mi anndaa. Anndaa. Kono de mesure eɓɓirte. Ko ley rombo ni. O yaa golle jemma. Eɓɓi mesure. Eɓɓan ko kono mesure eɓɓirte. Notre partie Janjan, elle connaît prendre la mesure, hein? Ko Doleke. Ah. Antu. Ah. Doleke. Si ko ɗon mi fala, si ko ɗo kadi ko wanno. Kasi kay, kasi na ɗon ara ko ɗo. Adda kasi ko ɗon ɗo. Kasi ko ɗon ɗo. E ano waawi ni, ñammin kadi. Ko ɗon ɗo kadi. Ɗo. Ko ittata. Ok. Ɗo ko hono inte, ko fees ka, ko taille ka, ko hono? Ɗo. Wala ko heewi. Ya wosi ɗo faamali ɗum ɓonɗa e kusire mo nani. Hey, ɗo ko honɗum ni? Ko ɗon mi heewi. Joni ko robe mi fala e ñawna jang, kono mi wira honno waɗira pala mi joni. Ko yo juutu ka ko e waɗu ɗum. Robe. Ko robe. Mi ñoo robe les copines, mi jombaaɗo. Awa, awa, écoutez, hein. Ma tenue pour l'anniversaire de l'ONG, je vous dis que c'est elle qui va faire ma tenue. Gare à elle de gâter ma tenue. Donc, c'est elle qui est là. Si vous voulez, en tout cas, ñowangol on hikka, vous arrivez pour la fête. Oh là là, ça gâte cœur, hein? Donc, si on fala, si on fala ñoogol conci mon ɗin, fii ka juldeere ɗoo, ko yo ngarjon no maîtresse Fatou. O heɓɓitike, o waawi seeɗa koy golle ko waawi kon, mo maîtrise moƴƴa, ɓay mo waawi hiɓɓugol, ɗa waawi hiɓɓugol masala? Moƴƴa? Na waawi hiɓɓude, na waawi mana, ɗuma, na waawi fasude, na waawi kuɓɓude. He! Faabe, mo waawi kuɓɓugol, hiɗa waawi hommbugol? Na waawi. Ɗa waawi kuɓɓugol? He. Ah, mi anndaa si en alaa fof ko ɗe coytandi, mi anndaa. En tout cas, mes tatas d'amour, envoyez vos tenues, Fatou va faire pour vous. Donc, Allahu Akbar. E ko ɗo ye. Hiɗon anndi, si ɗon faala, ɗo mari complet ɗiɗi ma tati ma nayi. Addee jonno Fatou o ñowana on. Himo waawi ñoogol. Si bonii non, naa mi wonno lanndaare de. O inni lan non o waawi. Jooni accee min mi naɓa complet an o mi annda. Mi wattoo mo nden ñande ka maison. Là-bas, là-bas, kara yo ngano ko kanko ñoyi mo. D'accord? Va t'asseoir. Moi, je filme l'émission, on va rentrer rapidement. S'il vous plaît. Ablaye est là? On va aller ensemble. J'ai fini, j'ai fini. Après, mais on va aller. Je ne peux pas faire le live sur TikTok. Je fais à la maison. Il est là. Il est là? Ablaye, tu viens? Envoyez les 16 donc. Mesdames, messieurs, je vais vous laisser, mais prenez bien soin de vous. Je suis de cœur avec vous. C'est votre Mariam, je vous embrasse partout. Je vous considère, je vous fais gros bisous partout où vous êtes. Prenez bien soin de vous. I love you. Je vous attends là. Merci. Moi, je veux un boubou. Et oɗo couture dame waawi de na couture on. Hey, couture dame o waawi non. Sayno ko ɗum ɗo fallo yo ñowan, o hino waawi addugol o ñowana. Ɗaɓɓanay mo noon ka client buy goy si Allah jaɓi. Si Allah am lanɗo newni jaɓi. Non, mesdames, messieurs, au revoir.